Alhamdulillahilladhi wa bihi nasta'in wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadyihi ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga Muslim, manga bilang a taw sii ko kipapantag niyan sii ko Kadnan iyan a so Allah subhanahu wa ta'ala, nago so agama niyan a agama Islam. Imanto na aya pman a bandingan a khabanding tano na so kiyapag-Islam o Hamzah a bapa o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino oto bapa o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kagiya so Abdul Muttalib, ama a dato o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama o Abdullah, so Abdullah na ama pman o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na 10 kataw a wata iyan a manga mama, na isa on so Hamzah, isa on so Hamzah radiyallahu anhu. A bapa dn a tito o Nabi tano a Muhammad alaihi salatu wassalam, ka kagiya ari skaniyan o Abdullah, ama o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyapanotol a nem kataw mambo a wata o, aya maana niyan na Abdul Muttalib a manga babay. Na sii sangkoto a opama na kinisampay o ikanem ragon ko kiyanbaloy on Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi. Polimposan o manga nabi ago so manga sogo, aya maana niyan na piyakatogatek iyan dn angkoto a opama na kinipanolon iyan ko agama. Agama o Allah subhanahu wa ta'ala. So agama a kapakaisaisa ko Allah, na soranga iyan so langowan a mushrik sii sa Makkah a di iran pagawaan so agama iran a kasimba sa barahala. Na aya maana niyan, na so ikanem ragon a opama na kapepanolon o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyoto i petero on a karoma saya bo dn. Miyokit sa manenget so Nabi tano a Muhammad alaihi salatu wassalam. Sabap iyan na kagiya giyangkoto a manga taw na di iran kabaya o ba maalin so agama iran. Ka opama ko maalin so agama iran na aya kaonotan so Muhammad alaihi salatu wassalam, na skaniyan i kabaloy a moway menda a tig iran sii sa ingd a Makkah. Na khada angkoto a opama na babaya iran sangkoto a opama na manga kadato iran. Na go so pkhasokat iran sii sangkanan a Kaaba, sii ko, anda ba ini, ipmbgay o mbarang-mbarang a opama na manga taw a pphakapoon sa mlilibta sii sa Makkah a mapaparatiyaya sangkanan a agama iran na kasimba sa barahala. Na mala a tamok a opama na di iran di islasla ko manga barahala iran na giyangkoto a opama na kapkiyoman iyan sii sa ingd a Makkah. Na siran a manga dato sii sa ingd a Makkah na siran i pphakakowa on. Kna ba pkhakowa angkoto a manga barahala. Kagiya maoto, na miyapanotol tano angkoto a opama na mbarang-mbarang a inikidiya iran ko Nabi tano Muhammad alaihi salatu wassalam. Mbarang-mbarang a itndan iran on, ipananangkopan iran on, na asar a gnkan iyan so agama o Allah subhanahu wa ta'ala, sopak angkoto a agama iran. Na di dn a tiyarima on o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap sa katawi niyan sa giyanan i titho a isosogoon o Allah. Nago katawi niyan sa ribat anan a opama na aya anda ba ini agama. Ribat a kapagintaw angkanan a kasimba sa salakaw ko Allah. Giyanan i da a lawan iyan na aya maana niyan na mala a dosa angkanan a kisakoton ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pzimbaan ka dn so Allah, paparatiyayaan ka na adn pn a opama na pzimbaan ka a opama na pakatitingkiin ka on, odi na isasakoto ngka sangkoto a kapzimbaan ka on, ka lagid angkoto a manga barahala. Giyangkaya manga Kristiyano na aya kariribat iran na lagid anan, paparatiyayaan iran dn so Allah subhanahu wa ta'ala. Na paparatiyayaan iran pn na aya maana niyan na mimbawata. Ka wata iyan so Isa alayhis salam. Na Tuhan pn so Isa, pngintohan iran pn na, pngintohan iran pn so manga radawan, so manga barahala. Na pngintohan iran pn imanto so manga santo papa iran. Oway. Di iran di pangintohan. Na kataya, somindad imanto sa opama na so manga Kristiyano sa Vatican, pagoloan o Pope, Santo Papa, na sinimba iran si Lucifer. Na giyangkanan a Lucifer na aya maana niyan na pd ko manga saitan. Pd ko manga Satanas. Na pzimbaan iran. Na giyanan i sabap a adn a opama na magagama sangkaya manga Kristiyano sa Satanism. Na aya pzimbaan iran na saitan. Na pndapatin iman angkoto opama na kabibinasa niyan a paratiyaya. Na simbaan ka so titho a miyangadn, a miyadn ko langowan taman a kaadn, nago kirk ko langolangowan a power, kirk ko langolangowan a kapasang, kirk ko langowan a sipat, a aya maana niyan na da a ba on lagid o sipat o manga kaadn iyan. A tarotop a opama na manga sipat. Na aya ngka simbaa, ka skaniyan i miyadn rka na roo ngka pn pakandod sii ko oriyan o kakada ka sii sangkaya doniya a kapatay ngka. So Hamzah, na sangkoto a masa, na sii dn pagagama ko agama o manga Quraysh. So pzimbaan o Abu Jahal, so Abu Sufyan, so manga dato sii sa Makkah na aya niyan bo pzimbaan. Kagiya maoto, na katii so sabap a kiyasold o Hamzah sii ko agama o Rasulullah alayhis salatu wassalam a pakiwataan iyan. Miyatabo opama na somiyong sa lakawan so Hamzah, so tig iran a opama na miyanganop. Oway. Kagiya na di panganopan o manga Arab ko miyangaona a masa na kna ba kalasan ka manga disyerto. Na antonaa i di panganopn. Na so manga binatang sii sangkanan a kowan, disyerto, lagid o kowan, arnab. Nago giyangkanan a tig iran a white oryx, ngkanan a maha, na da a ba tano ron aya maana niyan na binatang, lagid o manga ala a saladng, manga ala a sapi, a na panganiyan na anda ba ini mapoti angkoto opama na bonggol iyan. So, adn pn a manga kambing a, aya maana niyan na maila a kambing a kna ba matatagi ko ra manosiya sii sangkaya disyerto. Na pd pn oto opama na panganopn sii sangkoto a masa. Na so pman so Abu Jahal, na miyakaisa na miyailay niyan a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di mangosiyat. Di niyan di panolon so agama. A domadapo sangkoto opama na maito a palaw a bebetowan sa Safa. Giyangkanan opama na di sagipoonan o, di sa'i, igira pnay ka di ago pagomra, a giya Safa ago giya Marwa. Na kna man anan a ba tito a palaw ka manga bobongan anan. Kagiya maoto na so kiyailay on o Abu Jahal, na tiyangkd iyan ko ginawa niyan, na tnaan iyan a lima. O pn o kaparo na mbonoon iyan so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miyapanothol a opama na siyongowan iyan, na aya anda ba ini, tiyanaan iyan a lima sa opama na inibasal iyan so ator sii ko olo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kiyapalian, na miyakatoros so aya maana niyan na rogo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagiya maoto, na mitimotimo siran sa Kaaba, sa di makaproblema so manga Quraysh, ka tig iran a gopo na pemaratabat so manga tonganay o Rasulullah alayhis salatu wassalam na miyasawang kagiya tig iran on dato. Sangkoto a masa na miyakatalingoma so Hamza. Adn a isa a oripn, a aya kiyoripn on na si Abdullah ibn Jad'an. Na pagalaw niyan so Hamza na iniripot iyan on angkoto a opama na pinggolawla. Aya maana niyan na Abu Jahal sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kiyan'ga on o Hamza na aya miyaona na giyangkoto a maratabat iyan na rarangit iyan, na go paninindg iyan ki pakiwata niyan. Na siyongowan iyan mambo so Abu Jahal, na inimbarombonga iyan sa olo niyan, so aya maana niyan na pana iyan. Na taman sa aya maana niyan na mipirog mambo a olo o Abu Jahal. Miyagerangerang so aya maana niyan na manga pagtaw a makalilibet sii ko Abu Jahal. Ka kagiya pendatoon mambo sekaniyan sa ingd a Makkah. Oway. Kagiya pen a maneg iran angkoto a opama na kiyatero on o Hamzah. Tig iyan a pembeliin ka den a marata i ngwara. Ino ka, tig iyan, di babasai sa marata, tig iyan, so pakiwataan aken. Kagiya opama na di aken pekailay. Na aya ngka tiyabo opama na kiyatana ingka on a lima. Na giyangkoto a opama na inibasal iyan on so bengkoan angkoto a opama na pana iyan. Na kiyapalian sa mala a pali. Madalem a pali angkoto a opama na minipali ko olo o Abu Jahal. Na kiyararangitan so aya maana niyan na manga tribo, manga clan ko manga Quraysh a ped ko mbawataan o Makhzum, na go so mbawataan o Hashim, na anda ba ini, giyangkoto a dowa kalompokan, na petidawa siran. Miyakagiraw so Abu Jahal a na piiniod na tig iyan so kowan, Abu Ammara. So Abu Ammara na giyoto so Hamzah. Na piiniod na tig iyan a kagiya kiyatanaan ko mambo a lima, tig iyan, si pakiwata niyan na go kiyambabasaan ko sa marata. Aya maana na migay a logar so Abu Jahal. Allahu a'lam, o di ako karibat na so Abu Jahal na pakiwata niyan sa tenged minsan so Nabi tano Muhammad alayhis salatu wassalam, pakiyamaan o Rasul sallallahu alayhi wasallam. So Abu Jahal, na kagiya maoto na gominiraw so Hamzah a ipoon imanto a tig iyan na somiyold ako ko agama o Muhammad. Somiyold ako ron a tig iyan. Sa miyawa ako ko agama niyo. Agama tano. Miyaona so katero iyan a mookit sa maratabat a di so kapepamimikiran iyan. Ogaid na so Allah subhanahu wa ta'ala na inikalimo iyan bo so Hamzah na piyakisabotan iyan sii ko Hamzah radiyallahu anhu so pito a opama na kabebenar o agama Islam a miyokit sangkoto a kapepengendao o Nabi tano Muhammad sallallahu alayhi wasallam sangkoto a darpa a bebetowan sa Darul Arqam, Ibnul Arqam. Oto a Darul Arqam na walay oto o Arqam a malo maawat sii sa Kaaba, na anda ba ini roo siran masosorot sa di iran on di kapakatimotimo, sa di siran di pangendaon o Nabi tano a Muhammad alayhis salatu wassalam. Na so Hamzah na isa ko aya maana niyan na barabantoga a mawaraw a mama sii sa Makkah, mabagr i kambobolawasan, na ipekelek sekaniyan ko manga tribo a opama na Quraysh, ko bangon sa Quraysh, sabap ko kabagr iyan, so kabagr angkoto a opama na kambobolawasan iyan. Taman sa inibetoron sangkoto a masa, igegerar on so kowan. Aya maana niyan na Asadullah. Aya petero na Asadullah na Lion of the Desert. Sekaniyan na Lion of Allah, arimaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyag-Islam sekaniyan sangkoto a opama na olan-olan a Zulhijjah, ika-6 ragon ko kiyabaloy o Muhammad sallallahu alayhi wasallam a nabi, nago sogo o Allah subhanahu wa ta'ala a polimposan o manga nabi ago so manga sogo. Kagiya maoto na penotolen tano pman so pakatondog on a so kiyapag-Islam o Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu. So mambo so Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu na barabantog a mambo a mawaraw a mama ko manga Quraysh. Ipkhalk. Ogaid na angkoto a kawaraw niyan na onota o kaontol iyan. Giyangkanan a opama na so paparangayan o Umar na mawaraw na maontol. Oway. Na giyanan i tito a mawaraw. So dn so kapkailaya o Umar radiyallahu anhu sa tanto a madakl dn a opama na pparatiyaya ko Muhammad alayhis salatu wassalam, na go pphakala mambo so kapkhaabog iran a opama na isa ka pagingd sii sa Makkah, na miyagototo dn a ganin iyan ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa aya dn a ngnaan iyan on na mapatay niyan. Kagiya opama na takdn iyan ko ginawa niyan na mbonoon iyan so kowan. Aya maana niyan na Muhammad sallallahu alayhi wasallam na inawidan iyan so pdang iyan na bobindas niyan. Aya papikir niyan na go niyan mailay so Muhammad alayhis salatu wassalam sangkanan a maliliota sa Kaaba, na tdk niyan dn a rogo o Nabi tano a Muhammad alayhis salatu wassalam. Kagiya moto na miyabalak iyan si Nu'aym, a si Nu'aym na wata a mama i Abdullah, manga pd mambo ko, aya maana niyan na manga Quraysh, na inisaan iyan so Umar, tig iyan a pagari ko, anda ka riya, tig iyan, so ba ka dn i masasaropiro sa opama na kaplalakaw ngka. Na tig o Umar, lowaan akn a tig iyan so Muhammad ka khabayaan ko dn a kambonoa ako ron, ka tdk ako sa rogo iyan. Tig o Nu'aym, a tig iyan a, ay, pagari ko, na ino ba ngka kalidasi so pamilya Hashim, nago so pamilya Zahra, nago poon ka mapatay so Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ipaninindgan iran. Aya pitharo o Umar, tig iyan a ba dn ka pn a kipda, aya maana niyan na mitraidora, a ba dn ka miyawa ko agama ngka. Na ino ka ini di tharo angkaya opama na manga katharo, ipagampil ka ko Muhammad. Samanoto na tig i Nu'aym, an, sinabot a tadaan. Da aken a tig iyan a pakatharo a. Na o ba ka katakawi sangkaya pitharo aken reka. Pagisabotan ko reka a kiyasoldan dn man so walay ngka. Tig o Umar, angkaino? A tig iyan a so man so babay ngka, a so Fatima na mi-Muslim siran ago so karoma niyan. Oway. Ana aya on kiyaneg o Umar na miyasaropirop man sa aya maana niyan na kiyararangiti ron. Na miyalingn na opama na ililika sa wagani. Na miyaoma niyan sii ko aya maana niyan na walay niyan, walay ran, walay o bati iyan ago so babay niyan. Ndodoon so Khabbab, a so Khabbab a wata a mama o Arat. Pd anan ko manga oripn a miyag-Islam. Na di dn rorotosn na aya maana niyan na pphangndaon iyan so langowan a pkhasorotan iyan ko manga Quraysh a opama na kowan. Miyag-Islam na mbatiyaan iyan so Suratu Taha a initoron ko Nabi tano a Muhammad alayhis salatu wassalam. Na pmbatiyaan iyan sangkoto a opama na karoma i ka opama na an iran mapapaganad go an iran pkhaneg angkoto a opama na manga katharo o Allah sii sangkanan a opama na Qur'an. Kagiya maneg iran angkoto a opama na kowan, sowara o Umar, na mitapok so Khabbab. Na aya maana niyan na miyakasold mambo so Umar a gaganiganin, na tig iyan a antonaa angkaya kowan, pkhaneg akn. Na ko na pakiilay niyo rakn angkaya kowan, angkana pmbatiyaan iyo. Tig angkoto a opama na kowan. Tig angkoto a opama na karoma iyan, da. Da ba ano i di nggolawla na rowar sa di kami di mbibitiyarai. Tig o Umar a ba anda kano mindonsiyan, na mitraidor, na somiyold kano ko agama o Muhammad sa di akn katawan na kablmblengan iyo na tig iyan so kasiksa ko rkano. O di niyo kataantaami. Da makatig so bati iyan. Na aya maana niyan na miyatharo angkoto a opama na bati iyan na karoma i babay niyan na tig iyan a andamanaya i tig iyan i. Antonaa i ismbag ka tig iyan ko taw a miyatoon iyan so tito a bnar. Na kiyaptan iyan so tito a bnar. Na so kiyailay on angkoto a opama na kowan. Kiyaneg on o Umar sangkoto a bati iyan na manlay ka sa on a gani na go niyan a sontoka na kowan. Giyangkoto a tiyampiling iyan na opama na kowan. Litosan a rogo so aya maana niyan na kowan. Sabap kibatian na mini so kikaroma, si babay niyan na, aya maana niyan na pkhababayaan iyan mambo si karoma niyan na piyagltan iyan siran na. Giyangkoto a opama na so Umar, na tiyanaan iyan pn a lima si babay niyan na so Fatima, na so kiyatanai niyan on a lima, sa opama na, taman sa mipirogo so bontal iyan, na miyamawalad pn angkoto opama na karoma i sa tig iran a, imanto na kagiya tiyanaan kami ngka lima, na di ami rka dn pgmaan na somiyold kami ko kowan, agama o Muhammad, na di ami ska dn paratiyayaan, na apiya kami pn miyamatay. Tig angkoto a babay niyan na apiya pn miyatay kami na anda ba ini, di kami rka dn sangkop. Na so kiyailay o Umar sangkoto a masosowa angkoto a babay niyan, aya maana niyan na, piyalalatawan a rogo so bontal iyan, na miyakasndit bo so Umar, na go inikarata a ginawa niyan. Na pitharo iyan na tig iyan a pakibatiya niyo rakn angkanan a pmbatiya niyo. Na tig pman o babay niyan a di ka pakay o ba nga kaptay ka marsik ka. Pananakoto ka. Mushrik ka. Na di ka pakay o ba nga kaptay. Na paigo ka. A miyasowa iyan, miyakapaigo pman so Umar radiyallahu anhu. Na kagiya makatapos, makapapasad paigo na kowan. Gomiyanat na kinowa niyan so aya maana niyan na sosoratan sangkoto a kowan, manga ayat ko Surat Taha. Na miyabatiya angkoto a Bismillahirrahmanirrahim. Sii ko ingaran o Allah, sa gipoon ako ko ingaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Na miyabatiya pman angkoto opama na, so kiyabatiya niyan on na sabap ko kiyailaham iron o Allah, tig iyan a miyamakapipiya ini a manga ngaran. Angkaya kowan. Masalinggagaw ago makalimoon. Na miyabatiya pman angkoto opama na, so kiyabatiya niyan ko Surat Taha, na miyabatiya on angkoto a katharo o Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innani anallah. La ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Mataan-mataan a sakn so Allah. Mataan-mataan a sakn so Allah, katharo oto o Allah. Sakn so Allah, da a Tuhan a simbaan a rowar rakn. Na simba ako ngka, na go pamayandgn ka so sambayang sa tadmtadm rakn. Sii anan matatago sangkanan a Surat Taha. Aya maana niyan na so kiyabatiya niyan roo na miyatharo o Umar sa ginawa niyan na tig iyan a mataan a tig iyan a mapiya a manga katharo. Na toroon iyo rakn a tig iyan o antonaa i okit a kitoona akn ko Muhammad. Imanto na kiyabnaran angkoto opama na so Umar. Miyabnar iyan a opama na so manga katharo o Rasulullah alayhis salatu wassalam, giyangkoto a katharo o Allah sii sangkoto a Surat Taha. Na so kiyagiyoto niyan na gomimaw so Khabbab a ppangndao sangkoto a karoma i. Na so kiyagmaw niyan, na antonaa i pitharo o Khabbab? Tig iyan a hay Umar, na tarima ngka, tig iyan, so mapiya a totol. Ipangni akn ska, tig iyan, sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya maana niyan na mapd ka ko pangni o sogo o Allah subhanahu wa ta'ala so Muhammad. Sabap a tig iyan sa opama na sii ko kagabinan ko alongan a Khamis, na di ndoa so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya pd ko manga doa niyan na, "Ya Allah, na pangnin akn rka," a tig iyan, "pakabagrang ka so agama o Allah, so agama ngka, nago so kippanolon ko agama ngka sa sii makanggolalan sii ko dowa kataw a mama, si Umar ibnul Khattab ago si Abu Jahal ibnu Hisham." Koto. Kababayaan o Rasulullah alayhis salatu wassalam a mamuslim so Umar ibn al-Khattab, na pkhababayaan iyan pn a mamuslim pn so Abu Jahal. Ka kagiya palaya dn pd ko manga barabantoga opama na pkhaonotan sii ko manga Quraysh. Na takdir o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a pangni o Rasulullah alayhis salatu wassalam na aya tiyarima iyan na so Umar ibn al-Khattab i tiyoro o Allah subhanahu wa ta'ala ko agama niyan. Na pitharo i Khabbab, imanto a tig iyan na sisii ko walay i Arqam, Ibnul Arqam. Na itaroka so montaw. Kagiya maoto na inonotan iyan. So Umar ibn al-Khattab na anda ba ini, initoro on o Khabbab angkoto opama na walay i Al-Arqam, Ibnul Arqam, na miyailay dn o aya maana niyan na manga taw sangkoto a walay pd on so Rasulullah alayhis salatu wassalam, so pn so Hamzah, miyailay iran so Umar, aya maana niyan na gagaanggaan, na so kiyailay iran on na tig iran a so Umar, na imanto na anda ba ini, kataya tig iyan a kowan. Awidan iyan so klong iyan. Na awidan iyan so kowan. Aya maana niyan na pdang iyan. Na tig kon o Hamzah, ino kano aya tig iyan pkhalk. Antonaa, opama na o ba aya kitalingoma sii Umar, na opama na magiprido ay na opama na onaan tano. So mambo so Umar na tig iyan a, lakayi niyo tig iyan so pinto. Ka aya tig iyan a minitalingoma ko rkano na kamapiyaan. Kna ba kapakiprodoay. Na kagiya maoto na likaan iran so pinto na piyakaingoma iran. Na so mambo so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na roo skaniyan kapapantagi sa sold na kowan. Piyakasold iran on so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na so kiyagiyoto niyan na antonaa on i pitharo on o Allah, so pitharo on o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a hay Umar, opama na ba ngka di nggnki a tig iyan angkaya opama na sosowaan ka a tanto ngka dn a aya maana niyan na pkhararangitan so Allah, na go pkhararangitan ka so sogo iyan. Na di ka di kalk a tig iyan so opama na siksa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na raksa opama na kowan. So Rasulullah alayhis salatu wassalam na tomiyapnay pman sa langit, na inipangni niyan pman sa daa so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sa aya maana niyan na toroon iyan, na aya miyatharo o Umar, kagiya maneg iyan oto, na go mailay niyan angkoto opama na paparangayan on angkoto opama na kowan, manga sahaba o Rasulullah alayhis salatu wassalam, na go so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya miyatharo iyan a tig iyan a, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Pzaksian ko a da a Tuhan a simbaan a rowar ko Allah, na go pzaksian ko a mataan-mataan a ska, hay Muhammad, na sogo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya maoto na